Люлия Николаевна бүгүн ырыбытын ылынан келбитин ихинистиңник мактанабыт. Уанна быйыл бәлетенер республикабыт сүз сыллағы бүлөйінен, иелер сылларынан, быйеха Персиковай жүхіннәк розаны бәлі хунок бұтын бағарабыт. Персиковай розаны ден бәлетен етебіт бұр оза кирилақ тақсылақ, тиіктәк, түміктәк өлелек кейеха ден болар. Мақтау, мақтау. Оныттан аргидік кәпсетейбітін сағалыққа, Люлия Николаевна быйыл бүлөйдәк тәрәхіннерге кытын тұхынан, Тоқ түміктердәқ сыл болу құрдығын қырдық кәпсәрі бағалысты. Қыдық бұл ұлақан, ұлақан жыл кәлі. Бұл республика сүйіс сағын олығыран кәлі бек. Икі сүйіс сылғы үктедер болды. Хәбеске біреме қайта құттық жөйдік, хайды бұтын бұл қыджағыстар, оны білен дұғылар болы. Сөйеске аптономияны тәрі бұл Сүгүрие бит. Кирилер бу автономия терияннар кыйжык тагыны улахан улахан сетеги барды. Кеге барыты өрәктәнән культураланан тылбытын тылна калларан онын үтү улахан сетеги бу. Бейтен бу күннәргә бейе кыйжастар битерәннәр общественниктер ул холота хугарытты бит. Үгүс әддәх мероприятие барды. Оны бу Bir ulaşan bu cehaladan boğulur bir şey. Katırı katak sarıttı. Onunla maksimum olsa terabit sire. Onunla kendi terabit arıtıgan min kire hıcan. Kendi kıhın aliyyanda maksimumlu hıcı bıt. Hüddü hoşu ve miyest ağabı degen bu hıdıga hıcı batı bıt kayar. Onun müziği. Üşüldük, ebi hangandıldı bıt. Әсен Сергеевич жағалталағы ұлыханқа мұхият әрелді бітті, ұлыққа мұхият әмінеме бар әтім. Үлі бі ғабар бұт, осколар үмінінен, ұлысат асфальтынан. Аны білеген ол тақсылы көмітер республика Илдархана. Хаңа құлып, тұбылыр ғыл әттәқа хаңа құлып, сывайатын түхерді. Оның бұл шығы ұлыған жағалдар білеген де баратуралдар. Әсі бұл Максим Кирешан Моса Ақсайне ғысүсі бе сағым толуға. Оның әсі бәлімдені үлі бара тұрын дейқынады. Республика бастықы президенті Михаил Федорович Николаевич ғаддаләді. Амма чаттары ұрыларын етеннәділдер. Нағарады тұттарылығында. Оның бәпші үйті жағылылар әтәңгі асылар дейқынады. Бұл әқі Hakalar edilir sanaların huğunları ge. Hakalanmıtar attağız. Yetinli mintal eterber bu ıçakka ıgırı oğundu. Itık sübe atıttan, Respublika veteranlarına atırıttan, ıçaklarga tuhaydı. Bihigi Respublika tık sübe tegeri, iti bopruhu kore durul. Bu bihi manlık ara sülüğüle lebet, uoput takşanlar, ıçaklarga ıgırı taharı anlayan. Olu ıgırı bu sülünüz kohana, Кеге бол, кеге кегеті бол, кегеле кеге бол. Бұл үрде ұлақан дерін философский панияйды. Оның бігет жаттар бұл ұлық түйдігір оларын баран, қая берекке ғысталдыра, қайдақ жон болалдыра, бейлеритті тұтылықта. Де үтчекке тұхайырын чәрчетіне нәнесі деген қаятардаған үтчет өректәк болуқтақ, оны бұл идеология бар болуқтақ дене деген. Оны бұл идеология тұғынан бігеға бұл сұрдатын да. Тұғық наданы бұл білген бігеге ұлық бұтығар, бігеге үтчап бұтығар. Хәбеске біреме бір ұлыққан сетегейті үтеті. Жону күтті үліні күйірді. Қаз бейді кейіні бігеге кені тоғы бұдайды олырыры, кені бұдайды хайдырын тұғыр тұғын ұқтағынды. Оны полиз үш Партия, правительство тоғы сұруы ұлбытын барытын, оны олыққа келдіреге жонлар бейлерін сұрықтарын білеқтарын әді. Бары күйіңіна. Білген олық қамытын чәрчетінен, еті идеология ден бігеға білген хоконынан хоқ болуқтақ дейлер. Хәп оны білілағана білген қырытық олары табыт бұллаға де. Олары та тұтаммыт білінген олық бұтығар отшығына бұл тоғ Әсен Сергеевич әті өнеріңді телевидения әттілі әттілігер
Orukattan da bu pandemiye ininetten tora oloq puton kololur yarığımdan. Onu oloq onkulu görsepti behenlerin bihi jonu kuttöleni kühüldü yaptınlar. Onu bihi ıtık sübeler kolovur bu ıgırı tahardı bu. En kihi bu olarga tuğuk sığınnas pariydi. En kihi bu olarga bastakı sığınnas polar bu doyduğun karıstaydı. İki sığınnas polar en uruğun kenetti. En kihi bu olun hayan da olaq kergenne jela uaptaq buluqtaq. Anı bu o törem barın törep bütün ıtıktıqta. Törep bütün taptır bollağına cekecek kihi bolar. Anı öy sana tünün künü küştek buluqta. Tati bir hegece eter etibi dedi. Kolobur iki sığınnastarı ıççatlar bu tutustaklarına bir kıcağısır ondan verebilir. Onun iki ıççatlarına ıngırı hami bir emetiye taksı bu devit. Bir ıtık hübeler. Bu men bir degen mandık bola tura bir hıgı maygıga ıççat emmi bir ete tok kuyduru buluk da kaydak bola bit diye. Yo onun kimden getiriye daha da yakınlandı. Anton ити ikki сыннаспыт, ikki сыннас кенеттинди белетен ыал болуктахтар. Ого уру төрөтүктахтар диен хеп. Антон бу билинги аныгы итчат ыал болууттан кырдык тейчи огостуттар курдук болду ди. Аны эн бу кайдак сыны быган болбатах беен санаан уна кайдак быгылактык бу итчаппытын же кергени сыналыр, же кергени бу иннигер туттар оңоробуту ижа. Жонда бихи тереппиттер. Олар бит кыс о терете да кукокка. Уже кене оно ханата онна хал ондук булар бе хепте. Арыч компьютерден тейтен мит олар бутун тыга аласка агалара бирге жаһаллара этул хан тохол дете бо. Билеген агалар көрөктөрүн ыдылдырын кеги көрө көрө үйөрөр. Агалага нууо хепте. İki hütte aşırı. Hasta canına kusurum ne var bulunan. Hiti teritlerinin cahtar kolobu seviyete gerekten yandan. Ota ağayak beyleri bağlarının üleliyir apşesinlikler bağlı sorum ne var. Olgunan barın iti sorum ne diyen daha aşırı. Mehana var iti tuhallah diye kanan. Anı en bu kayağında kergenlenen oğlunun bardakını en oğun bu oluk bir yemen yaktar yarakan hıncan oğutun iyi dediğine gerekten yaktar. Bu oğutu gitti ki hay akademiyeceğe müzikan isten. Oğutu var kepsen. Kini ucu bu oğumun kini yak oğuğa verirler evi de. Ola onu uçutallar ederler nü sahattan değiller hep. Açığına bu hakalı hangara reddi şey buldu demi hana var. Havun bir sallaka havar sayda bu şey partiyle şkola kendetten aray komikki sekreterinin çorapçıga bir ergeler ber. Lülüye Nikolayevna yorkonu hebet bret edildi ete. Hopkom bürütün şilinin bıhtından ol münyaka kıttan turar. Etek emten sağlan Lüleye Nikolayevna ületen kamlahan hoş olurgu döde eder bulbudu mehen. Ağaz da külüne hügüs salay aşıların orta duvar Lüleye Nikolayevna tuğunan bedelbeğe ügühü istibidim dağını, körbüdüm dağını. Eder hıccan komandirovkalarga kellağını osu benne şurapçılığı hugar Tıkaçlım bu proslarlar kendi bilite körüte irde bile mu biyeke oçolur oçta halı aşılarga hürdek eski ilbektik kihili onlar irde bile aktik turorar ete. Tıkaçlım bu proslarlar Lüleyin kalanına bu kelim bilbetin beyti spesialist bıhtına onla ederkenlerger Bete ülülebe kam sabit türü döydü tugar mehalaska hatta ülülebe kam sabitin tohunan bege emye mehalaska biler gösser
en mindes bir jombutun gitti emeğe bilgisayar kördüsen turabıd. Kendi kemlerge Lüleyni kalayımına Rıspıtır Verkovnay Sebiyet'in deputata bolu hıdden kene apşestülülete hürde aktık Respublikağa biller köstür mestene ılar ete. Bir çatağı ederhalı açılar etine barıdın hürde aktık izdu avdıttalınlar etebet. Parti gitar politikata Sebeske Soyuz sağına Oğuz Küyüstağı ete Rıspıtır Verkovnay Sebiyet'in deputatın bıhıdından Sakayrı erkeni elbde ulusları o çatağı keminen oryonları geri yer eti. Onun beygi kenetten kolu vurulur bit. Onunla soyuz oçulurgu, onunla sakabıt seren komünistlere parti oblastı hakimiyetin ıtar politikatın behe üleli kamsır kemetiyar hüddaktik tuhanar, onunla doluru hatır kemler bit etiler. Bir okul okput ağa külüne ütü gösterger naha küs getire karar ete. Osa benne Lüleyi Nikolayevna laq bu behegetten ağa külüne jom bolan ağa döydü seriyden kennetten Sakayeriyar korguyu masavaydık barbıtın kennine onunla türe bütü eskayıp olanlar oluqqı sığanlara oluq atın ete. Oluq naha kündüdük san yıldır ete behe ağa külüne jom mut. Behekinlerge yitillenmet, eme onluk sığınalırga sen balaçça yürenen kellibet. Bilinge loqqa höpti behenleren, behege onu tönünler yapıdın bağırabıd. Ağa külüne ütü göstere diyen eten tanaran turan. Onattanca sen bir Respublika havaltatın, onnatta soyuz Rasiya havaltına tütten, etinne söptök eti hanarı, Söptök politika barara nağdı. Lüleyni kılayımda Eder Saat'tan apşesvenik bığıtından Komsomol'tan Üyünen Saytan takı bıkkihe Beytin Tustak Uruyunu var Nehlegit'ten sağlayan apşesvenik bığıtından bir basını çattıra Meyağ alastır Sakayar Eremi onu koydu bülgeskete beligen Kene tohunan Onun kene beytin kemiger İvan Garulevich Timofeyev salaltatından bet taharlaqtık ürlebitin mehalas uruku birbe karıterin havaltatından. Yine onun ülülüyeden Momor yönü var, baran turar. Ürde, ürde, beyti tospa arayukun birbe sekreterin bıhıdından ananan. İte hüdde oluqın epbetneste öyle. Sağım ülülür kamsır kemiger, lakinine Momor kurduk Irak, Onu momo kurduk, artıcaskı oruyonga, tığa asfadından jarıktanar oruyonga, uğunluk, etengüllü evitin, bu behegemiye ister biler etibit. Yeti kendinden kendini Respublika tahımınan üddepbitlerin, onu ette Rıspıtır Verkovna Sebetin deputatın bığıtından, diye ünitugar, oso benne minet yakın bağırabın, genap şestvenül ete, yongu sığına, Onunla üddükü uğurgatlar taharır cahalların uluqta uqtuk jongu herket yedire eti parata de kene yitillite, kene talağına onunla eti etiller politikağa söptü behenren jonu herkene tümen ülülebite eti men tanıqbar çağılqay kolubur boğlar. Men komsomolka Arayken basta kekerleri bulacağımın. Patiyattan cahal kelle. Ehege Belgarat oblağı barın, onunla barangıt üçü uoput barı bitti. Ol, canı kıttıları üleni, ol, oları hiddirin ıtalları bitti. Bir onu hadanyan ıllıbıt, min pirbe hekreter kayan da onu lokka kelleri yahtakbın. Oraya ise yakulina, Araysa Semyonovna diye iki komsomollar bunu bürüyor şiddetleri. Komandir okulatı bu. Geldiler, bürüyor gördü bu. Onunla bana ne heliyekler ki, deriye bineler ki. Bu olurur kıvattallarına tuğuk deriydi bu. Tüylbe. O tüylbe diye bilin ağa da. Urukku ağa da
mannak olara hidder edenye. Yo onna bu mannak olara kas olara kas parti Allah komsom Allah pare. Ondan kadar oskola şu tallara mannak eden iyiter ölen iyitallar. Cehite kelle ideoloji bire bir nimata. Min veririm diye bu komsom gülü lafsı bu da bir hemen ağlaslar. Etinne kılap pıtıda spoduk akıllı bir de enep bittilen. Dölbe. Bir gün dölbe yiyen. Nehliyene parıta Respublika'yı öte vatta. Onlar garanları ılanlar. Min Yüstitse Ministerstö deri. Registrasiya varanlar. Apşesini teritte bolular. Min onan kent tuttam. Bu naha şükür. Min bir yeme ver iti öyle var pıtıttan. Onun bu ülelen kelbit kemlerin tuharı elbek bu prohotur orsan kellerinde. Altı onca yıl araz eti apşesini partiyini seviyeske öyle gülülemit. Kolobun bütün mehalas gülüleyip bir yeme var. İki tüyel bedem oldu. Onda miyim muamağı ıttılar. Onlar ekon bastaki heketlerinden talılındı. Onda min bu muamağa ülelevip bir yeme var. Hürde şu ıççat kaldık deyip dara halaya açılar. Kolobun en oğlu şeydi gülüleri hücre gönlüğü gören ıspakoyna hınca. Kolobun aparasimi vatamara. Kendi kültürü ile daha öyle tutacak. O yüzden kendini kahane kontrollü. Ondan atın balığı var. Emi zasılışın ütüyle para söylediler. Emi kahane mi bakamdan olur. Onun bir sürüne taba yiğitiydi gel. Min ülelebiydi. Taba hıttır oğulların ıstadığa cahitler. Ondan hani bu oğulları üretiyi hanganı tuğuk illere bitti. Onunla ağın pastakı öyde bül. Республика мехнабын момагы эскебите. Бокачы во школе. Ол колобу бу таба хадже сириге манна баньык тотар Николай Ильич колобу совхоз директор. Гараж тотар бурандыны нурырыгыр. О школа орон берер. Онны оголору кочы во школе. Мен эми онтон үйрөбүн хептети. Туара ме үчүгө ханганы kolay üretmeye kendinde. O çatı oga navatsı bulardı. Ano. Ondan aradığa kudrinajen birer karespanyen. Kıram muktatıllarından aradığa bir edaşı birer bulurlar. Etini minnaşı bir kol ne hibe kahedem. Ete bu pros. Baharıl tohtu. Bir gün onları şey baytık. Üledi hiccalar. Kolobun beha hasedilere hasedi aradığa nesler bulurlar minyarı. Onun ebeğini hangar, çukçalı hangar oğlu bu kovalanan yöreteller. İstedikten daha şey olur. Daha çok iyi. Onu tahanan televizyonu yağım ya bar bulbut. Aha, radyo ara bulbata. Aha. Bir konu hep yaka öyle değil kelli. Baltara hal bulan varan miyin tallılar. Arasiye deputata bulup, Sakaheri deputata bulup. Kelgenin meşere dağıtır eten. Öyle Allah telle kurduk yürünü hendiriz. Aha, ona ne olur değerini söyledik. Körün yakınına da dolgun özgün. Marksizmi, Leninizmi, Sütü o katılan öğretti. Miyin nar öğretti dedi. O kadar minden bara hoğa 10 yılları olurdu bu. Min kadar minden o skolunu biter ayrı hücen. Bir sistem. Lübov Spiroz geledi. O da Mişan'a göre tane. Min de hübülevdim, bu da kendi de hübülevdim. Ondan ol ağayak bir yeme hücüp, hüccem varamadı. Bir seher hüccem varamadı. Min armiye varamın dedi. Ol armiyeye varan bulun oriyonu var. Hıvız palatı, uslu ve de ırkhanı ve tümlü. Ondan ol böyle bir ustaran, epiresilinin ırhak olan kaldı. Onun araksıya diye de bildi. Min üye bile konsum o garipta. Hava min olar araksı baktım. Bahçe bir sihen taptahan var mı? Bir hene bari da anlayın bunu. O da Lönkan'dan taptalıydı. Armiye hacer ki. Onu hava araksı baktım. Allah min eğin kete hemen armiyetten gelir.
Onda ka kras minu hebi tölele bütü partiye şilenevi kinan metten kelle. Onu ol hayran atıp cağıya hıvay balan kız. Min bolla Omsk'a göğürene vardı. Min şenice vardı. Onun Serioja yeni oğullandı bu Omsk'a gö. Ebe abi bakkoya gelerdi oğubutun körüstü. Behi gelerdi bit, ottak bit. Onun yürekten bitiren doydu bu dört geldi. Ol mehanska taksamın bir yıl bitirilen ne stansiyeli ulaştı. Braş epizod oldu. Ondan ol kergenin bollarını öğretiyen üdü kürakı veren hata da Krasnoyarsk'a gö. Onda Robert'a kaybata. Hüdde öğrü bolla, böğrürü de. Arahanından kodur hata da. Onu Moskovalar ederler. Ehe gitti kotuğu doydu öğrü gitti. Aha, o hağını bıhıda içi en hoğuk bıhılaydı. Ondan Omsk'a gö ol operasyonu mit. Eder sahagar bıstan kaldı. Oğlum kırılır, oğlum beste kıyım altaralar. Olehin oğlum ol evelerin kıttı. Gene beylerin kıttı, onu iyice iyip bir kıyım eriydi. Körüleri gör olur doktoracı. No, komünirovka da var, dağına emeğe orada beyler olur olur idi. Olehin bir ettiğinden oğunu iyice emeğe girdik. Kontrollu kontrollu hıvırdık olurdu kışı bıhla. Oğullar samasta yetenli bulur. Olup beylere barın ırıları kördürülür. Beylere emtenelir. Balığa bir de dikinleri kıttahı da ıspatağın ırı dağlarına. Onun oğullar kildik samasta yetenli bulur. Bu bilgin manlık olukku. Olar olları var arı çepçekü bıhla. Naha bu kız baktım. Ben beğen bir deyin Vasili oluştum be evet. İlke yan olur. Uzun 30 yıl bilgi olurdu. Onun bu ki kıccar sahagar etege de utarı kosan olan çayı her bilgi çayı her ki hilak emeği çöğe evet. İye bıhıtının beğer kaydak sığınanı bıhıyanı dey. Min oğlunu mükkün de görek tahtı. İkki salayaşçılar. Hadana kihi bırabı görüp olunum o şenine. Oğlum Serioja bir yerden terikte ol bu yaşı yürekti. Onu mama, mama ondan kenarı tuttu onun adı. Üst kosyen var, kahan var, ulu türü, ulu kihi kosyen denir deyilir. Kihara var da kosyen denmez. Onun bir kosyenlerim, Allah Hanım tedbis kılası buldu. Onun hedirde kulağından kihi bollaklarına. Öse kent tuttuk bunu hep. Küren ne hüle, oğu, ceyiz de sülete. Onun oğlarım kata beylere samısta yetende bulan. Onun mamaların hin körüller bulaydı. Öyle giren. Kolaboruna ne itehendi? Kolabor, min, ol kolaboruna itehendi. Kolon min oğlum Serioja attı var olurum kahıta. Min kehe kalem barın bu da civanı tiri tiri olurum mu kahıta. Onun oğlum tenge ağır. Bu kırı kehi o anıyo var bakı min gitti kahıta. A kıhım bollana kahıt ve onu münyen makıbınan barın. Min komandirovka vardım giri. O mamam kuduk diye. O kuduk haddana rukattan kırı dağıttan. Kadir-i beytan halayını öyle bilem ne bu kuduk. Onun olur. Kittik beylere samasta yedi ulatalılar. Kolu burgunan ulatalılar. Hep bedneski verilen. O çöte ağuga dağını, bilgin dağını, keliği barı elbek bulağıydı, salayar ulağa hıcır kihe ha. Onluk ulele takkana da bulundu. Bu cahtar kihe kayda konukka tabatayanan hırıttınca. Anton, hep bedneski. Olan en yakınlı kendilerine bak prostor bat. Eğin tallılar, eğin bilimlerler bu lağa ulele yaktaktan. En bastıgı uçara tüle hikkin. Onluk. Hatta onu sullakı Moskva Vışı Patiğine şkola ağıtandan öğrep bitir. Onu en patiğine tüne zakalkı lanın uşu. Bu Moskva'a yürenen kelem barangın.
onu уже эппеднең күһәр карап, билин күһәр калар. Мен хаса келем барагын икки секретарьдан талаллаган. Онтан да совет исполком председателе булган. Онтан мин ол которыйонга ытаннар. Эсе бирбек келилдер кайда кадр эбет диет. Партия бир чигеден бу кадры көттүлөгө хүлдән үлө кирет. Төбедеген айдан бе тора ди. Асиасет геш холовер этэмче. Artık arıyanlarla produktörü zavuz bir deyken hılan arayan kahanlı bittir. O hakkında sistemi kutu ahalıgının kaçıyı uzun bir hılları ıskılaka diye hatar. O da seviyeski hakkında sistemi var idi hep. O ne kadar kutular olup o min arı muamakal bütün mağazını yağbılı köpüğü, kompopüğü, Arahane kömüşler brilliantlar bu. Kolu bir hemen de kötbet ediyor. Tam ağına hıcar bir tayak o. Onun için ben çok da karşılığı olu hülde. Onun onu kutular çiğin edilir. Kihiyaka şöyde sığındır. Ben Allah harazı muamağa tühettan. Bir tuğ şeyde duydu dur kellim diye. Olu ulusalar köbüs günü. Ipıraz. Ola harazı hübülü. Bu kanları kota kellim diyem ya kuttal huva gata. Perestroika kemiger beğen itik hep sirginin emiye bütengin barağın. Onunla eğitten iyi puttargar Mikhail Fimovich'i sübeliğin. Priyemlik bıhıtına. Hep odun di ületten turan barı doğunastan akkastanı bu septeğ bir emeğe tutatına diyen Dinleyen hanaların kaydakları bu doğu hanaattan halaytaran gönen onluk tutağılan takan barara digini. Ete hep bitmesler. Min hama yorakan bir emeğe tübes bütüm. Bir estroika. Garbaşov hana hakkari derkelen. Allah bir estroika barar. Halay açıda barada kuala buyvaranan talallalları. Çarahane bapurustarı durur bu dediğe. Onu ben bir daha edara onu öğrenecek. Anne hübeler hep yani atar so. Tora ben bir ve hep eter ki para kopya kabar kibbeti. Onu kire hiç hübeler hep kabar bu kere hana da. Emin oldum da anne doğru bir ne ne bu doğu nasıl bana bilir. Yarakan kimler? Ular iyi, diller iyi. Onu da. Durubiyemin uğrayabın diyen epeten bollar Respublika oksu bulut. Min kaydedip o mekhiyi bir beş kurduk min tahamım etdetten ona bilemnen miyik. Bağat iyi bete bulu cehennemim miyik. Bilgin onu kanıydı. Ha, bilgin onu kanıydı. Olu, bu min hamı hep kıkılmıp bini. Onu kolu bir gündü ıyın ağrıdı. Koyut avutun bollar. Respublika mamiyen diyen barıp. Mamiyenin kuatların kebiyeti. Balıskanlar. Min onunla ya ambisiyelana minere Grigoriye vanlı olur vaktakpın diyen. Kulavrum min olur butun bol olur. Biri horu halay açılar. Uğray bakka kısay da dülüler etten var bak. Tühme kıybatlar. Onu bu bilme bana bir yaktaktır bu. Min ne diyenim? Ülelen bütün de barangın hem bir onluğur olur batağı ne? Bir kolumda gülüldü hücamın bu ağayak bir emeğe tüyat sılgı birisi dertil boğuların siyasiye kütet ol etdi. Bu bağım boğulur hep de. Min onu hüddü haktığımda hep min onu Rusya bir kolumda hep bütün birisi dertilini sol bu yaşıbın. Doğunluğum hüddü alakan. Omuk delegasyaların kösebüt, horoğun omuk delegasyaların atarabüt. Bihidin onlukka tuhanalları tanıdılar. Onu bu min ağayak bile Mekke deyir, iki de dolayı diyeyim diye hüddü ağıt. Min onu harazı hana formalı kendiler bitim. Oluk oçu otta bakar, harazı turora bapurusun eder edim. Min onu hami bir gün veririm diyen bu haka heri tühemi almasiyin kostuğu bud. Kömüs bey kostuğu bud, bay bey gülak bud. Onun Respublika haydi zirbiyeka ondan bir hıyan kalbetti.
Onu ben sarazı hüpürep bitim. Almastan hübe biz birerim bir yaka ağlayın. Onu Antakal, miyin kıtta ket bir deputatlarım, miyaha gelin kapsiller, Gorbaçov kulübü ağabı oldu dedi. Bu Grigoriyev Almas, tan da kod gördü durdu. Onu mi kayıp yememiş, ete gelin, ete Almas'tan kömüsten bir hın alalara. Min kaydere bir, min onu kıtta gastakpın gen o üyere hanıyım. Bir yere kayda koyduydu, kaççılar bir yere kamülü hölleri. Ötüçüle baydağlar umudundan tek sebepi sürübep bat. Ondan bu doydu bu sosyal ney? Hudarıstıva boğaların bıhıdının, onluk solga turutugar ülele bitki hibolar bıllandı ministerstıva. Ondan gün sosyalına kaçıyığı diyemin pensiyonerdeki Luhan kömün oğurdum diyor. An bastan bir yere pensiyonerler poştaya kalanlar uğun tühelleri de. Uaşarat bağı pensiyel alır yer. Onu min sığıntır diyentir elli bütün üreyen barım. Bıha pensiyelder kapaşılıyordan icem bir elleri terebip. Onu min miyisiddi hücemin bir minüle ver ol. Hakkı herigir sana pensiyel oluktu kıyır. Onu yol ıyıcı sıttar, traktoristler, sılgıhıttar, hoppardar. Erde pensiye paralar her yer gelir. Onu mekayıp yemiş kendi kebine o hukukunu şey batı oğuntura tehagar terildi bir de. Onun min ideyem, ısı ühüs ideyem pensiyonlu fonda teriye kanyet. Onu teriye arayın min komandirovkaya başkiriye vardı. Onu diye gördük ben o uzun fondaları üleliği hicretti. Pensiyat arkadaşları var, bu arkadaşlar kendilerinde milisiyeler arılırlar dedi. Onu bir hikaye olup da batak bud. Onlar pensiyonun fonda Respublika gülülen. Allah pensiyonun da dedi bir yere bana. Allah şeydik, nağılını kırcı bütleri diye kanadı. Sahalanı var da gadi. Aha, sahalanı var, kırcı bütleri, sahalanı var. Yoldan, Haas para niye kırca niye? Bir de pensiye var diye mi valla? Altı onunla gerek eder valla. Onlar bilir mi? Ağa huan bir de alırımın. Itık sübe verisi de eteri bulur onu. Onun kihi sahanın harıldı var bu ülege. Kihi üleliyen bağırar. Kini duhatı eder. Valla onu tuğ sahanadır. Amin altın hasta ki kergene hua iki ol, üç oğlak bun. Vallahi kıstak bun, üstü yiğder kıstak bun. İki mehsinlik bun. Onun kandık tanı bir ettin, amin materyalini ettirem. Oların kalır kıyak hua. Evet, oların kalır kıyak hua. Olayım min pensiyonlu fonda hala yaşıtı burnuna şokka gidip. Bir dağıran olanca Rusya'ya Soyuzda pensiyonerler genterikte var, onu yan teriyi girdi. Teriye bin dedi, bette. Bir o stol, bir o loppos. Kabinet bunu var. Ülelen var. Onun pensiyonu fonda kollektivi bilgimin maktanabın bugün. Onun tuhanın mehiyaka maktanabın bilirim. Bu kendiki halaltalar. Ol daha gana. Mehiyaka bu pensiyonerde soyuzları üleliği diger. Oruyonu da var, pensiyonlu dedikler, Respublika da gene hürde olakan kömene ordular. Onun bir yaka uruşka bu bozko, kumağa bu bozko, tuvak da kaçıda hocun, dedikleri kaçıda hokullar. Bu olakan köme bu. Anı yürüyeceğiz köme, pensiyonlerin bir yaka ıgıtan bir yaka uruyonu bu. Bir yaka inerge, ditsat oğuların kundu meri priyatı ıgıtavı dedi. Törebi günlerin belli edildiler. Barı askıtın ağlağı en salatta al, en kratik ette al. Üllerem var ama mine kaddeliği bir törebi kümetinden gen. Onunla krat uamı süvenir birer. Tuğuk da yürüyü kötü be. Kihiyaka bol komuta nadı. Dühenen bol komuta var. O çoğunan kihin üyeti huur. Ya onunla hamayı tepşesine terikten. Bugün min sekihim bu hırdan
Respublika istiyaçları kapsiyahın bağırın. Behekene pravikistvam üyürede. Behekenerge tuhanlak bu proslar bütün turur eredebid. Onunla hamay bu üle veteranları gel beheke ulaşan kömene oldu. Ol bolar, Respublika heger bar sanatoriyelerge ağa 11 hıyan çepçeti. İti hüddak şüveyi cahal edin. Onun min emye bakan mena bu tüesper manlıkları kapatayım bulu hepte. Bu barıtı ülü demektere. Kolumun min ta kamına sere inlige diye hıncıvıtı mebita bollan. Balar hok bulu de. Bugün min manlık keren olur o emetim. Du bakar en rakı suatı du. Onun iti tühenin işüydük iz duha kattan üleliğin onluk demek var. Onun min bu bilgin dağını pensiyonlu seviyetlerim kolavur usaldanga Allah yakaga kuarakka meh hangalaska iti de üleliler etten üverebin kıcık da bu üçü ve iti min tabut kadırdır iti kırgıtlar üçü de üleli bu lüba ağatın atın bir hatta bu lüba seviyete kolavur berinden turan ülelebetlerin tümüve var. Биги бу дүгү себеппит 2-нче сыллакка Михаил Ефимович Николаев терәһнинен быел биги уже һүтбек кысылбытын үләни һиҗәбит. Дүгү себеппит председательнен 12 сылын Люлия Николаевна Григорьева үләлир. Люлия Николаевнан хамай рахан камнас иген сок кемнәргәр ona бәйбит нәһилене битен кырыскаллак боларыгар үләләһәнгә әлбәк бәйтен бай опыттан оныттан индикет төр җоңго сергәгә кемегә дин һылтан күскә күстәктик кемле һүбәрәдәгенән үләлән аспыт иде. Ondan bilgin Yulia Nikolaevna çotağı bir yeme tağı tetimin ulaşanlık ıhtı bakıhılcar yine takpına sıspatın bulu. Bilgin dağını kinehür ıdık kırcağıstar ıdıkı seviyetlerin beytin ol tetiminen halayan, innikige kardılar oğuron, beyti oluqqa bay körütünen manlık baprostarga behege salalta bıtıgar, nehelenye bitigar tohalaq bulu, bulu diyen erdetten baratın bulanına mıt, Hürbesel, hürbek kisil tukarı, hette ondan taksal arası vaprostarga behir dağın egen toğun ülelehen havaltanıgı tekel bit ebipit. Bu hette ondan taksal vaprostartan ılan körer bollak bitna, ha melbek vaprost behigi satsane kinemitiske saydıbıt vaprostarga tohtu bit ebipit, olata behigi jonnor bit, çilyenler bit, ol vaprostar uopsayınan behigini hür dağın dolgu bitter ebitken itibiremelerge, dene tekan adalak, ondan ikis kayınska bitnan eder içeti itehin. İtehin ve proha bir hicam otun bilingen gılı dolgu tarabit yenet yakana da ühüs kayınska bu pollağına çöl oluq. Onan bollağına iti üs ulhan kayınska bir hiyaka bir hicamlar botugar bu beylerin oluqtorun sötaki salaltağa, ögüster salaltağa ülelen ırsıllarga beylerin oluqtorun uja anabıt, beylerin ülelerin kamnastarın kolubra kiyenlik görün, salayatçı bıhıtın ülelebit, kolubra Ivanov Klimeni Gorovic kurduk, Krakin Klimen Kirillovic kurduk, Urukku bir hiyaka pravilistvaga, Verkomna Sebekka salayatçının olur bud, Lüliya Nikolaevna Tigrigoryeva kurduk, Ondan da tıttar bu Allah'a diye. Oltut bes kihe bir hulustar bulduktan taksı bud, ügüs, kanyasına öyle hittir, jondar bud. Bir higi bir ünlü turuk putundan kürdüqe, ol balığın yette bilgin balığın yabit hürdağın hıgırayı bud, saydı hürdağın bar bud, ten tümükke bir beyem olaq kelen olur obun. Lüliya Nikolaevna bir higi öyle bitin kayınskatın, onnatın iş turugun, İs hanatın baratın beyte üreten eddetten baratın tolkuydan opsayınan bu salaltağa ıtar etiler betiger ulaşan südük üs bolar. Ülağa berinilek bolu, cire ülehit bolu diye. Kihi bu oğur dağıttan uharlılara bolu di? Anlık. Aha, en kayda uharlılığına az pıkkını? Oo. Bihetan heriye oğulları bollak bitti. Heriye oğulları bolan arı yırakan edi. Min kolabır tüyüden bir hıllak der yok. Kolon tutar. Ondan
harazı besiğe hedi ha onlar. Onun men ağam kadarvay boçup bolan köye ona sahar bolan hedige bat bata. Onu yemereydik olağana tüberkülüye söyledikte bağı. Ondan hızlaran. Ette bağıtı bir sahar ile kalbıdı. Min bula bir sar hasta. Onu yemin öldüğü bine. Koska hıtar. Onu min kiri, bir sar kötü kiri, kiri, iyi kiri, kiri, bağırı bu. Töyüm kirime, lüle kirime, öcü hıtabın diyektir. Onu öldüğü bine min kar hasta. Ondan iki söylediğim yemin köme bara yeğelleri. Orayı etbek pa atanan korumanın cahı kuduk kahıtıran barındır. Biri hana takpını koru bebi. Onunla behitini kaldırdılar cihye. Kendiler o köme barıp bittir ebi. Onun için edde dolaya kalır yarıhan edi. Onu ol, ağam ol enine İki kulak. Ben bu kadar yiyen bittim, bir atta akbın kuali gel. Onun tördüğü de bitti. Onu o tört ki hene ağam bu boçut kamına hıgar yiğiter. Kine yakın bir arkam bul, onu meyhatar ete. Lüle min en kobak büyürün sengin tığına kalbıdın gir. Kobakın yen tuhatal bağı bağı. Kehe ayamanı gemetel oruğun. O tığını meppekkenden soğurkan tegeller. Sonunda tege yaktırın sep, üzülük de tegeller. Onu uruak ağıtpakkağın bu tıkkın olur. Kız ol ülete diyen oladı, yeğe huğada bulağa diyeceğe. Barıdın umsa tühen, toğa tühen. Tengi ile deyip. Ondan ağam maşakı yeğalla. O iyi bit. Harazı ağam miyim, mama yenete diyip. Onu ben kiret de mama yiyip ver, verektir bu. Oğurduk maşakı yemeyip behiden o latınlaran. Oruk urup beyete Allah'ın ağına bu hangalasa uluğu var. Ses sebe bir saatini önledi hücce fısıtıyacaktır. Emeğe kerge de herige baran önbüydü. Onu ol, kini üçüyü delegede. Bu kalın tanahından bu burka yentegredi. Ösü horo hapkı tegredi. Onun tabi hitte kimde yörenmekke kaldı. O iki idege. Abidigin sabah zanyata seni olmadı. Ekildi mamın canın yarıktan mıtırından oğulur. Salkan bıraktırıp. Olan nuvar bidigin kolabır ortakabı tuğustana uğuz master bollaqtar edi. Onun behi bu onun jarıktan bu tiyeçler bilen elbetler. Bilgin behi bebi de qotdan yaqpatından. Jehe dedigi yetten ağaptan ören naqpetine. Ağardas pasobiya olup bokku. Ol elbe qoldu paqaçta de biller bu de qotta hep kalere hep de kalere. Onun beyte ıl jarı jarı görüyordun. İtinen bu ıdık sübe öyle çerçetinden emiyeten turağın di. İtemiye bir tuha yin bolar. Hakayın loqtaq turugar. Doqottaq ıl doqottaq boloqtaq. Qolabur daşalaq bolaqını. Ben oğurğa tahan olar. Qolabur min qatas qolarımın bu ben oğropunun köhünü bu ben mağahına var bakka ben oğurotum ahana nahıyım. Qolabur min bu bırakın yekelerin biler bollan. O önüne Markov'un Sibiyokulab'ın kriyadetin Sılapağına salan kapıştı. Siyin tohanı yıktaktı. Onunla kıyı günü ver, on çihılığa seymetin tühelebi. Onunla Sılapağına salan kapıştı. Hıtan ere ümer. Uşuya onluk ağılığına kola bur. Ağılığı da o. Pomidor ıspıtları, en ara apıtları bulu. Men atıla havan. Rahsatım. Bu hobotdu güleli hiçjanın addıgar bileyemen daha. Elbe gülenere yer bulandı. Elbe gülenere yer sıra nere yer. Hen ki he bacarıktan söbete. Onu onun dohot iti bir kadın olar hepten.
Oçana behege ösa atana hayınlara mıt mağahını mana noru hoqta. Ana bu mağahınlar bit hidende kolabır sansiyalar entemektere sabılınan kalıqtı. Aha bak kolabır bitti. Beylere bollar ınak kolabır bir ınağı ihtelere bitti bollar. Ahıtlar bu. Bihi sari bir emeter min jonun bir ınak tahtır edi. Ol ınak bütüydüne hastaya da köyecek. Könü sarası itenler ırını kütte leppeske. Kiyehe kovak mine. Onda otuyarı sorat. Bu bir ınaktan. Eder etiyeler gitten settiren, kıcık tağını bu salayatçı bolargı, onu bu kıcık hanan kırdık bütüne ülen barda tümükteğ. Batta, bu ulustan hağalan, bu abşestvene ülağar tiye, kün bügünge derin. Min ondan naha yürüyorum. Tümükteğ ülelağ hıcağın. Onu boyan halayatçı bolan olurur ki hebi hıydınan. Bu, jonlar budugar tügü beliyeten edildi. Salayatçı jon, bu manlık tümükteğ üle boğaların tuhugar, kihi haydağ kaçıstı balağ boluqtağı. Epeetmez. Össü tügül ete ben oluq epeetmez. İminle min jonum tuhugur üleliyibin, iminle min Narotum tuhuvar üleliyibin gen, öz sada var. Bu bir degen Aysen Sergeviş, yıldar kamı, oluq onlu kanalda üleliyi hicaretten min hütteye yöremin, astına bin. Üledin tuhunan, hoturu oturu çağsa çağsa tık, Beyeke hedinlere diyer. Tuğu hırıkatlar bağları. İtinli sabahat biri gene diyen nadete. Ege manlık papuruskı kömülühün diyen. Üççatları ırandadı. Üssü bolorum bunu diye giren gel. Anlık. Hep de hep keten bat da. Hep keten. Ege bu papuruskı hep ya kömülühün diyen. Ege beterenler bu papuruskı kömülühün diyen. Ege naha şu ideye geldi. O çoğuna min kini bu harra papuruhu var. Kıptık astak bulduk bunu miyek miye. Üşüge öz sana geliydi bol. Onluk onun için hamile kılavını ep etmez. Yani bu iki ep etmezke bu ıtık sübeğimin kire arıgına bu. Bu bir bastaki prezidentimiz Mikhail Pişenkalayev iki tığın çahılaka Respublika ıtık sübeğe yakın adıgın. Onu kini okuaha bahıcılar. Bu. En sipsep maneteri diye. Onu bir toruya bu kliyeden kasıp. Onunla da bu sütbe hızlı da bir de tuğu ülelerle bitin. Bu, manna bu kliyeleri hatadı. Sünnüte. Bütün günde kim ne yak? Hette on beş kişi ıtık süveçilerinden bol butları. Bu sütbe iki tıkın çalınmaktan. Bu. Bu kolumun bir nakul oluyor yani bu kabusun mekayı prokopiyoruz. Bu canları ıtık süveçiliğinden ölüle bitti. Bu kolabur tomatça bu desiyatkin taraz gibi. Oturutata kini tuhunan kiniga tağısta. Ösa esen sirgeş pamednik tuttarıyam diyete. Onun üyetiti papuruhugar bir hemiye jaraktan abit. Bu kuzmina anne varamda kolabur kutçatı bat. Ösa kiniga tahar arayı cebi tatiyanı kulupta. Ösa mi çiliyem bir onunla tatiyanı kulupta. Onun iti buddu bir hige canlar butun manlık üyet etti bit. Onunla bu bugün mani min Proskoya Petrovna'a müzeyge Женщина России diye halaya çıktılar. Mani belak diye bit. Hayatır bir tek seriyak bit. Bu bir hige üle bit tümü gün manlık görüyorum. Körüyen sen. Lüle Nikolaevna, onu sütü gül istinlik mahtana bit. Bugün gelen bar canlar, ben sanağın onağın üllesti bitker. Onu bu kurduk Çöl Turuktağ, Darwabay, Össü Dağını Elbeğ Bapurohu, Elbeğ Ceylanı Turorsa Hırıttiyen, David Üsürek'ten Bağavıdın Edevit. Bana tamamını geten gün. Yeah.
Thank you, Baba.